Checken, Only Teams. Ja, okay. Was für immer. Kënnege Rennpiste wéi ëmmer. Okay. Oder? Ja, mir maachen de Start bei. Royal Raceway. Si komme mat der Dünenpiste. Ei, ei, ei. Okay, bei mir gëtt de Counter, wann d'Strecke sinn all gewielt. Okay. Bësse buggy scho. Das ist net, das ist ganz stabil momentan bei Mario Kart irgendwie. Ma ech fueren Donkey Kong, ne? Okay. Dat heescht, zwee A, mir hunn zwee Afen, ee Bu, een Pingumi, ne? An de Knochen, okay. Ja. Bon, ech mengen, Steven, zu dir muss mer net vill vum CW-technesch soen, du bass awer do am Chouer gewiescht, bësse mat We Kings a sou an leschter Zäit deemools, oder Wii U, ne? Ja, ja. Okay. Problem ass, hei sinn zwee Items, dat gëtt e bësse méi komplizéiert. Chaotesch, yes. Oh, dat gepusht. Jo, ech hoffen, ech hu kee vun eis mat der Banann. Nee, krus 10, ass gutt, si se leschten do. Se sinn op zwee. Alter, fahr nur flott rauf. Nee, nee. Pass op, ech hunn 3 Greens, Ben. Ech hunn och 3 Greens. Oh shit, sorry. Red op 8. Ween ass 9? Also. Ah, direkt eng Website. Ah, sorry Joé, fuck, sorry. Nee, dat Oh, die- nee, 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 ass gutt, ass Oh, die- gutt. Guck nicht of der Wukan. Und so so wird's. Dat ass okay, fënnefte. Wow, déi lescht mit Triple Reds. Das huet se erliicht. Ja, dat ass deelweis. Oh, do krut ech eng scheiss Sup of an ass hier ofgefall du sech. Gift. Pass op, ech kommen. Also ech sinn drëtten a ech hunn 3 Ersprungs, dat gefält mer scho mol. Oh, et war wierklech déi Fireball och nach net gespammt. Ech krut keng Këscht. Daniel ass do just hier. Oh shit. Ja, ass okay. War knapp. Oh Gott, si hunn hei zwou Planzen an zerréckele sech géigesäiteg. Oh Gott, an ech sinn do mattendran. Also ech sinn op eent. Komm, komm, Red Shells Daniel. Ass net schwéier. Will ey, dat sackt hei ze ronderëm. Äh, Bullet op 9, also ja. Kann ech Blue Shell fortschécken? Äh, Nee, nee. Nee, nee. Okay, ass also Pass op, Ben. Ech passen. Okay, ech fueren uewe laang. Kriss du dat? Dat sinn zwee. Ech hu Boohoo, kann ech? Äh, jo, vun mir aus. Ja. Okay, du kriss eng Mënz. Boah, dat ass geil. Ja, ja. Schécken se do fort? Jo. Ja, ja, okay. Stopp, mir goen. Ja, geet och op. Es sinn nach 5 ginn. Krut. Steve ass och bäi mer, okay, dat ass zimmlech gutt. Just de Joé, deen hannen do ee Punkt vir. Nee, nee, mat der Blue, dat war wichteg. Du hues op zwee domadder gerett, zimmlech nice. Ass och eng schäiss Stad. Steven huet och nach gutt opgeholl. Hätt mer 4, 5 Punkten am Ganze scho vir sinn no enger schäiss Map, nenn ech et mol einfach. Also ech hunn ech hunn e bësse gemierkt, si haten awer si hate Krämpes op der Map och ne. Oft an d'Sanddeeler do Wëllt gefall. eng Frontrun-Streck oder? Mir hunn elo alleguerten d'Royal Face wéi hei. Also okay. Mee soubal mer op der Weltkugel sinn, ass den de Ben iergendwéi ëmmer sou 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 méi laggy fannen ech. Ja. Also mir, mir si jo déi éischt zwee, gell? Jo. Mir hunn Top 2, jo. Dann hu mer 5, Do wier 7. Trotz Hafenstadt oder selbst besser gewiescht am Fong. Wéi eng Streck? Trotz Hafenstadt oder Sunshine Airport, déi sinn, wann s de vir bass, sinn déi besser. Jo, mee déi si rel, déi sinn net esou beléift bei eis an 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 Okay. der Community. Jo, dann hätt mer se am Fong scho kéinten déi éischt Ronn huelen, well do hat mer meng ech Top 3. Jo jo, mee déi zwou ware lo relativ neutral Streck, vun dohier Also wierklech och mat den Double Items, dat huet awer méi ofgeholl esou Maps dann ze wielen. Jo, ech hunn d'Spill nach net esou vill gespillt, vun dohier hunn ech absolut guer keng Ahnung. Mir hunn Top 3 am Moment. Si 5, Top 5 mengen ech. Top 5. Non eng Hub op 2, falls eng Blue sollt kommen. Okay, gutt. Hunn ech grad de Jan. Ech sinn no hanne gefuer. Und tschüss. Wéi gouf lo Deen ass erofgeheit? ee vun hinnen gouf erofgeheit. Sot just fréi genuch u wann se kënnt, well ech muss nach meng Green lass Oh, ginn. ech krut Deier Rats hei op 7, ech nerve se e bëssen. Voilà, fuert fort. Oh Gott, déi Green hunn ech net erausgeheit krut, wat ganz schlëmm. Dat ass normal. Oh! Oh, déi Green Cherry, jo. Ja, ech zéi laanscht. Ja, ass kee Problem. Ech wollt se am Fong an d'Waasser geheien, mee ech hunn net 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 gekrut. Ah, hien no vir soll kommen, ech zacken eng Red Shell. Si hunn Dire Rats hei op Top 3, ne? 8, 9. Ja. Nee, Top 4, Mann. Déi Top 4, ja. Ja, Top 4 nach. Ja, Top 4 nach. Is ass Amy da ma ziemlech. Komm, iwwerhol mech. Was du dumm. Kann eng Blue Shell Blue, kënnt. kann eng Blue. Okay. Pass op de Schuppen. Ja, gutt. Sinn nach fäerdeg, mee de Si Metal kréie Man vill ass schon Chance hei. Ah fuck, dat do war schlecht. Oh lol, e Boo huet mer meng Green Shell geklaut. Okay, en ass unsichtbar, okay. Wat huet e grad Red Shell? Ech schéissen eng Green no hannen, pass op. Oh! Ja. Hunn dech elo erwëscht? Huet dech getraff, ja. Deet mer, deet mer leed. Ech sleep dat ze voll doduercher. Deet mer leed, ech wollt am Fong Text wou soen Ja, an se war dann. zwar Deet mer leed. onnéideg fir do ze schéissen, well hat jo eng safe Top 3 do. Ass ok. Ja, Humor nach. Nee, do waren nach aner. Ech wollt se am Fong. Äh, Ja, krieg eng ja. Red Shell, ja. Deet mer leed, Joé. Ja, an da kriegen ech. Oh Gott. Komm, komm, d'Spill ass rëm aus den Rofen. Dunn ass, dunn ass wéi bei, bei, beim Davy, déi eng Mee Dingens et ass do. nach ok, mir hunn Top 3 a mir hunn nach jeeweils e Punkt hanne gemaach, vun dohier krass. Just fir de Joé, déi mat der Green hat e bal eng Top 4 Ja, dat vläit deet krut, mer leed. Ech déi wär ech hunn dat ass einfach ok. déi 3 Stonnen am Viraus ugesot an. Boah, géif awer eng Kéier Sonneflug kafen, mat ärer Top 3 do probéieren. Da léiwer Top 7. Ok, dann léiwer déi. Also mir ass egal, mee ech sinn op der enger besser. Dat huet wierklech alles zerstéiert bei mir. Wéi laang brauch een, ass iwwerhaapt den Zäitraum wou een dat éischt Item an dat zweet Item kann asetzen? Relativ kleng. Ja. Okay. Ähm, wéi eng Streck huet e geholl? Toads Toads Hafenstadt. Deep Blue, dat geet mer sou op de Sak, dat sinn all gutt Blue Du weess wat dono kënnt, Mute City vun hinnen, also Ja, ja. brauchs näischt ze wonneren. Da gëtt déi Zeen eng Kéier ofgeheiert. Ech kann dee Cut nach ëmmer net richteg iergendswéi. Kann die wahr sein. Ben, du muss jo Fotoen huelen, Jun, Ja, oder? ech huelen och op, ja. An ech kann ëmmer mäi Button klicke mat Aufnahme. Déi gutt Switch. Starten dat du mal gekrut. Oh, déi Bams, oh, freck. Och nö. Das gab's. Ah, okay, neu Oh zum Gott, Kreuzer. hier hochgefallen. Sinn op 6. Das ist so gut starten. Gott, haut soll ich schon Banane an den Arsch kriegen, gell? Ja, ech gouf vun dir net getraff. Ja, se Banane hues du matgeholl gehat. Krass. Sound zu wat scheiß geil. Ich geh kotzen. Gëtt Feier no fir Ben vun Ja, denger. schon neie matgeholl. So Daniel. Ah, fuck. Oh, freck, sorry. Kleng Mensch, mir laanscht. Ah, ass okay. Wo geht die? Okay, die Juan. Ah doch, die Wäsche hat irgendwie getroffen, geil. Just bei mir op der Kaart. Schein, schein mat der Planz da krut. 10 Meter Hals gehat, richteg nice. Miner do. Oh, déi fucking Kréien hei als leschten nach keng ordnlech Items. Äh, kann ech, kann ech Boo ersetzen? Ja, ech hunn näischt. Ja. Jo, lo kanns. Ech hunn duerno Bullet Bill, also opgepasst. Setzen de Bullet Ah, Bill sorry, an, Daniel. soubal deng Stärkt dir fort ass. Dat war knapp, mee. Pass op, pass op, ech hunn nach hei. Pass op, Daniel, Bullet Bill kënnt. Huet déi Banan. Oh, dann kënnt se wierklech op mech, gell? Oh. Wierklech? Ja, nee, dat ass schon déi zweet Kéier. Ja, ech kréie leider kee méi. Ah, deet mer leed, Ben. Ass, Ech hat ass gemengt, dir net, wier ass kleng. net schlëmm, ech hat nach Shroom, ech hunn SC geholl, do huet sech kompenséiert, mee déi Course ass mat hirer Bottom 3 och zimmlech gutt erëm, krass. War halt zimmlech chaotesch, déi hat am Ufank da Krämpes. Ech géing soen, mir hunn elo keen Toadshafen statt, vue dass mer keng Top. Nee, ech géif virschloen Mario's Piste, déi déi vun déi de Remake do. GBA. Vum Game Boy Advance. Ja. Ja. Jo, oder Kieseland, also eng vun den zwou. War jo sou kloer, dass et se gëtt. Ah, déi zéien hir Marge ëmmer erof fir d'éischt déi eng Big Blue an da geet Mute City geholl. Ja. Woubäi Mute City besser ass wéi Big Blue. Bon, huele mer et sou, dann hu mer et hannert eis. Ja. Soulaang se net mam Regenbogenboulevard kommen, ass alles ok. Komesch, dass hir éischt Streck awer d'Wüstestreck war. Bis elo nach ni dat se déi geholl haten. D'Reebousteck evitéieren déi meescht Ekippen, mengen ech. Mech net drun erënnert, dat mer se oft haten. Wann dann d'SNES Regenbogen, dat se ee puer mol dru komm ass an CWs, mee och seelen. D'Retroen, déi ginn all. Well ech soe muss, d'N64 Reebousteck ass och net schlecht. Jo, déi ass cool, déi fannen ech gär. Als Psycho ass elo Virdeel. D'Streck ass dauert definitiv awer nach e bëssen ze kuerz. Ech sinn op 6 an hu keen Item, also ech hätt bestëmmt 15 elo gläich. Ah, du bass jo ëmmer eng Wetsch, ey. Oh, déi Sau. Ach, tschö. Leschter Ass ee vun Plaz. eis vir dobäi oder hunn déi elo Top 4? Nee, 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 Ech sinn sinn. Zweeten. Ech gouf lo souguer nach vum leschte gewéilt, also vum zweetleschte gewéilt. Dat heescht, dass ech net virkomm ass jetzt onwahrscheinlech. Oh, déi Queen! Ah, sorry Chris, ja, meng Planz. Kee Problem, pass op, ech komme just mam Speer op lo. Wéi kann dat sinn, dass ech deen net getraff hunn? Dat ass zwar elo. Komm Oh. laanscht. Ah, nee, ass, ass nach okay. Ass net duergaangen. Ech mengen, Oh, Chris ech gi gegreent. Sinn op Oh 3. neen, do fiert zwar wierklech vir wéi zum geet nicht mehr. Geil, kréien ech op Mute City kréien ech Blooper. Äh, setze Ah, sorry, ja. Ech krut do dee blöde Kee Problem, setzen och lo Stären. Deiner kriss den Niveau. Den zweeten ass nach net Ech sinn fair. am Buhu, ech sinn um 4 gell. Ja, oh shit, Zeit Hey, geht Backspam Greens, Ja, dat déi kriss kann ech net oppassen. fortchasen. Ausser ganz lénks lo hei. Ah, schon. schon. Si komplett riets gefuer. Ja. Wéi krut déi lescht, lescht nach eng, eng, eng Super 8. Ech Nice. sinn zweeten. Ech sinn 3. Ja, moin. Eng Red op 3, ech halen se. Ja, voll. Oh nee. Nee, wéi? Hä? En huet deier wat Nee. Ech war op 2. Si si hunn all Shrooms hei, ne? Wol ech schocken? Ja, mir schwimmen. Mir hunn och Shrooms. Ech hu Stern aktivéiert. Merci. Ja, mir hunn all Plaze gehat. Sou, ech Ja, krut 2, ech 3, krut 4 hu mer ech hu mol. 5 nach. Dee Schock war gutt. D'Spill ass wierklech laggy. Ech muss Merci oppassen Chris. mat den Items. Ech hat keng schéi Course. Ja, ech hat dech mat der Planz a mam Stär do mat engem komesche Bump do nach krut. Ech weess net wat ech do gezafft hunn. Ass déi Kéierrotatioun ass eng Katastroph do. Dat dat war jo net de Problem. De Problem war einfach nëmmen de leschten an ech. Also mir hunn eis géigesäiteg ofgewiesselt. Ja, mä mir hunn A zimmlech mir krass waren ofgeschnidden deen GP do. Holy mir waren shit. mir waren op op enger Kéier ware mir op eemol mega wäit hannert iech, well mir eis géigesäiteg déi ganz Zäit gef dat Wuert soe wat. Ja, Den Emi do ass déi komplett ganz Zäit virgefuer, nix. Es waart nach kuerz Chris, si maachen vläicht Changes. Dat ass effektiv krass, soubal mer net an der Course sinn ass de Ben wéi e Roboter. Ok, ech verstinn zwar nach net. Lued dat ze vill wann ech mat mies do lallen. Ech géing soen si wiesselen nach aus oder? Jep. Ah. Jo ma. Géint ween ass den nächsten MKU-Match? Howison. Ech hat wahrscheinlich schon Déi hunn och 3 Matcher, äh, zwee Matcher verluer bis elo. Ja. Kéint interessant ginn. Horizon, dat seet mer eppes. Ech mengen, déi waren och eng, déi hu mir och als WK eng Kéier gespillt. Ah, kënnt deen erëm. So. Do misste mer awer elo ordentlech vir sinn an deem do, mengen ech. Ja, ech ka gläich rechnen. Mann. Do ass se erëm. Ah, da ass déi aner raus. Si hunn elo. Da ass dee raus. Hä, wat leeft? Dréi nach irgendwie hin. Hinne wäerten de Router och freck gefuer sinn, esou wéi bei mir. Oha, de Cloud ass eraus. Okay. Zwee, 4, 6, 8, 9. Voilà, d'Resultat gepost. Oh, okay, das, das, das ist okay. Du kriegst gleich enker Disconnect. An hei eng wichteg Fro. Ah, nee, gell. Ech schénge beléift ze sinn. Wien ass dat Annie? Jo, keng Ahnung, huet mech geadd op Discord fir ze ze froen. Ginn et schonn Threads vun den Nationalekippen? Jop, ja. Ech kann der dat herno eng Kéier verlinken. Ech maachen elo just kee Firefox op, well soss héiers du just nach Punkt, Punkt, Punkt vu mir. Ja, okay, Stress. Et si 12 Länner, déi matmaachen bis elo. An eent dovunner sinn. Ah ja, ah, dee Site. Sinn nach d'Lëtzebuerger, déi klengst vun de klengsten. Ei, ei, ei. Ah, Team Switzerland, also obwuel. Ja. Ah, ja, den Red weg. Ja, okay, gut. Ech froe mech wou d'Schwäiz all déi Spiller hier huet. Vun deene kenn ech der 3 Stéck oder sou. Ech menge mir Lëtzebuerger hunn net grad de gréisste Kader. Boah, geet. Ech menge mir hunn der méi wéi, wéi, wéi Team Nordic. Mä. Team Nordic, dat heescht déi hu sech zesummegesat? Jo, déi kréien eenzel näischt. Jo, déi ware scho bei, ware scho bei Mario Kart zesummen, also bei, bei, bei der Wii U. Ass erëm sou, ech mengen dee kënnt net méi eran. Ech mengen do verdréit ee sech am Router net. 10, mir sinn zu 10. Los geht's, okay. Dat heescht mir kënne lassleeën. You can start. Kënnt de Jeff net eran? Wou? An d'Nationalekipp mengs de? Also. Bah dat lescht wat ech verstanen ass dat den, ech krut Feelercode, ja. Dat lescht wat ech verstanen ass dat den dat de Marc Kader de Luxe haasst. Also, ech hat eng Kéier een CV gesinn um Internet, do ass hien awer matgefuer. Ja, war Ufank, war ufanks eng Kéier matgefuer, och géint eis. Mä et war elo net, dat en impressionant besser wéi mir wier oder sou, keng Ahnung. Wann e wëll, kann e matmaachen, mee et ass elo net vill rieds dovunner gaangen, datt e giff mat gär spillen, esou ech misst erëm dra sinn. Jo. Also dann kann man lass leeën. Jop, pass op, si mer. Ja, mir sinn zu 10. Si mer zu 10, yes, kann starten. Team China ass och interessant. Gëtt en Team China? Mhm. Sinn ech och elo iwwerrascht. Kruten eng Switch, okay. Boah, dat wäerte bestëmmt sou Chinese sinn, déi am Ausland wunnen. Gutt, Map, Streck, wat huelt der? Wat ware mer zum Schluss elo? Do ware mer och wäit vir. Maris Piste, ne? Ja, GBR, huet GBR eng Kéier. Mee dass dass elo beim nächste Grand Prix, dat heescht mir missten Top 3 hunn. Jo, dat. Ah sou, dat heescht et gëtt vum Grand Prix gekuckt, Ja, net ja. vun der Course. Also Also wat dann huet ass Marius Piste natierlech schäiss, aber et ass egal am Fong. Et ass egal wéi eng gutt Streck déi dru kënnt. Ausser Varius op war. Ech hunn deen natierlech nach nawell léiwer wéi den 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 M-Club. Éierlech? Ah, M-Club ass dann och gutt, Chris. Ja, ech sinn net sou frou mam M-Club. M-Club ass cool. D'hänkt vun of mat de Combos vun den Items. Kanns en och Mëllu nennen, gëtt vläicht besser. Ech hu virun allem nach ëmmer net mäi Bike fräigeschalt. Dat sees de nodeems de den éischte Grand Prix gewonn hues, jo wierklech. Autsch. Ech kucken heute. Ech verschäissen Start iergendswéi ëmmer. Éischt Item als éischten eng Mënz. Ech gi méi schnell. Ah, sinn wierklech op der wierklech op kenger Wee ofgedreet ginn. Geil, Den hannert der huet eng Banann kriss, also. Oh Gott. Ah, déi Queens dout. Ähm, Oh, Freck. Ech hun 3 Red Shells. Ech géi schon och lo hanne ronderëm. Ja, ech kuer ganz riets mat Piranha Plants. Ja, en ass ofgefall. Ja. Nice. Lol, 3 Reds. Ech hun nach ee Red Bass du Shell. do 2 oder wou bass du Chris? Ech sinn 3. Kënnt eng Red op de Spend, ech weess net vu weem, ech mengen et ass iergend e Géigner. Genau, wollt ech nach schon well wéi ech nach. Ah okay, ech gesinn, jo do war Géigner, okay. Gott. Oh Gott. Ah komm mol laanscht, dann treff se mol. Komplett verschoss eis. Oh Gott, ech schéissen den Daniel, oh Gott. An ech schéissen mech of. Ass gutt, merci. Ech treff schon héije Queen Shell. Spill hat sech wierklech haut. Daniel, du bass jo op 2, ne? Ja. Sinn op 6. Dee mat dem Mario. Fänken si nach un direkt nei. Ech sinn op 4 mee den Hun e drëtten huet Blooper. awer schon. Kann ech blooperen oder ass ween ënmënschlech? Den, den, den drëtten huet de Ech Boo mengen du aktivéiert. kanns. Ah fuck. Lol, ech hu Bill grad Ah, agesat ech an hat dann de huet Stär. tot. Shit. Oder Maps da. Ja, ja, net mech verstär Ja, mat si schon. Goal. Wéi laang Nein, geet dat? oh. Ah, Ja, déi ech krut grad riicht Reds. raus. Si kommen Oh grad Gott. riicht raus. Ech haassen dat Spill esou krass, dass déi Leute direkt rauskommen und ech. Okay, dat Spill hat mech wierklech gell. Ech kritt all Queen Shell, déi kënnt op Schnëss, gell. Dann méi sou futti. Ah, ech kréien se net méi, déi sinn ze wäit fort. Nee! Ah, tschö. Oh, Ah, wann de schued. Joé nach den, déi lescht, zweetleschte bleift. Ah. Bësse verluer, mä War okay. selbstgelacht dat, ja. Ja, dat ass dee Chaos, kënnt op den mëschen. De Schock, de Schock huet mech erausgehaut. De Joé hat och do ongënschteg schwätze krut, soss wär mer d'Wäert net sou krass ginn. Respektiv häss de béi Sputt gehat zu all eis, häss de kënne besser kënnen Ja, an dann krut asetzen. ech also domme kënnt sou nach e random Queen Shot mech sou ech friess wierklech haut déi. Bleif der bei GBA Maris Piste dann. Äh, ja. Also schon sou all. Problem war nach de Joé gouf ofgetraff ier dass en se krut huet, dat heescht e stoung matzen drop, also matzen op der Streck. Dip. Ech hat haut de Problem am Schock, wou dee komm ass, hat ech Dräier Items. An wann een Dräier Items huet, da rutscht een ëmmer säin een Item eran. Dat heescht, ech huet een zweemol getraff. Ah sou, ja okay. Mee trotzdem, ech freesse Green Shapes. Geschitt och heiansdo mat engem, mat enger Green, wann s de dobaussen häls, dann ganz Ja, komesch gemaach. geschitt et net ëmmer. D'Bomme sinn och e bëssen komesch heiansdo. Ja du muss se och wanns du hannert der riets sitz muss du se kuerz éier d'Item dech trëfft muss du se no hanne schéissen. Well wanns du se direkt hannert der hëls explodéiers de iergendwéi bal ëmmer mat. Also wanns du an enger Kéier bass sur sur. Ze vill Knochenbauseren hei. Ja ech och grad gesinn. Ok wisou huet d'Rosalina esou gutt dat net getraff mat enger Opschell? Nee dat wollt ech net. Boah ech wollt hien no vir schéissen. Ey, op 6 op den Blumen han. Äh, pass op, Joé, ech komme mat enger Piranha Pflanz hei. Nice mam Feier. Ja, ass getraff ginn, ma just nach ee fir. Ech maache lénks hin eng Bomm, also ech werfen se erof einfach. Oh, ech friess meng ech, ech kann haut nëmmen. Ech hunn eng Bomm ageluecht, oppassen. De Schross gouf geklaut. Ey, gesäit ee well Video net méi, héiert ee seng Stëmm. Oh Gott, Pen. Ja, ech hu si e bëssen ausenee geholl. Ech huelen SC, kanns eng Bomm leeën. Bomm gären asetzen. Mom, Mom, komm mal her, komm, komm. Wat een erwëscht mat enger Bomm. An nach ee gebufft. Sechsten. Wien ass Drëtten nach eng Kéier, wann ech froen dierf? Ech sinn Drëtten. Okay, gutt. Véierten. Ech hu Blue Shell. Schéiss net. Ah, fuck. Ja, dat ass gutt, hien ass awer Éischten. Okay. Een ass op Brems gaang. Ja, ech hunn eng, ech hunn eng Hook gezunn. Ah, du bass, ah, du bass Rosalina lo? Nee, ech sinn de Boohoo. Mee hien ass op Brems, dowéinst war ech Éischten. Ech sinn nach Zweete ginn. Hien ass an de Joé, du kriss en. No, hien huet gebremst fir mech laanscht ze loossen. Schéin, schéin dat do mat dem Féier, richteg hei. Hien ass, hien ass gebremst fir mech laanscht ze loossen, awer ech hunn an deem selwechten Item eng Hook gezunn. Oh shit. Dat war quick gewiescht am Fong. Schéin, Ja. Mee deen zweeten ass, deen zweeten ass viru mer an de Sand gefuer, lénks virun der Zillinn. Lol. En huet nëmmen no hanne gekuckt. Lol. Wa si Bottom 4 dann Totzhafenstadt oder? Sunshine, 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 well Totzhafenstadt drécks de dech selwer fort. Ass beim Sunshine net de Fall. Eieiei. Oh, gesäit jo gutt aus, no senger Fuchs. Ja, Joe, du has nach ee krut, well ech hie gebackspammt hat, dee Metal Mario och. Ja, ja, an ech hat och nach Green Shots gehat, well ech krut dass fréier wat erëm opgeschnuppt, geil. Och eng vun den schéinste Strecken dat do. Mhm. Op jidde Fall mol vum Design hier sécher. Mhm. D'Musek ass och gutt. Mol gespaant wéivill Leit mer de Samsden zréck gesinn bei Lëtzebuerg géint Spuenien vun hinnen hei. Stëmmt. Ass dat en Testmatch einfach Dat ass oder en ass dat schon? Testmatch, jo. Nee, nee, et ass just eng Kéier ze kucken. Wéini geet et eigentlech lass dann? Um 30 Juni gëtt alles annoncéiert. Dat heescht mir wëssen nach guer net a wéi engem Kader mer sinn an all dat Geschir. Et ginn do 3, 4 Gruppe gemaach an dat gëtt dann alles annoncéiert. Oh mäi Gott. Ech ka mer virstellen, dass och nach e puer Länner dobäi komme wäerten. Jo, si sinn am Gaang vill ze diskutéieren, wou se nach kënnen eventuell froen an da wollten se nach Team, Éisträich kéint schon. jo, Team Benelux wollten se awer erëm maachen an do hu mer einfach d'Leit opgezielt an. Dat huet kee Wäert, weess d'Hollänner hunn der och vill a mir hunn der vill, dat giff giff sech net rentéieren. An d'Belsch, jo do komme just zwee, dräi Leit dobäi, déi hunn op de Krampes. Mir kënnen jo bei d'Fransouse goen, wann se Oh mat mäi deem Gott. No way. A wou kënnt si Oh vun an dann? tschö. Ja, de Kurs ass grad net meng. Sinn op 6. Wien ass hannert mir? Ech war een Silo Top. Ah, oh. Ah, déi Green. Ah, fuck, dee Bot awer. Was oh, den hei kriss, hei, komm, friess, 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 friess. Oh, natierlech. Also ech komm noch eng Kéier no vir an da ginn ech direkt méi als getraff. Hä? Ech verstinn d'Spill net. Ah, si hunn do eng schéin Top 3, Top 4. Kriss haut eng Hup. Hues de Hup agesat? Jo, en huet se agesat. En ass op d'Brems gaangen, huet se net agesat, huet gehofft, se géing dech kréien. Jo, den aachten oder zéngten huet Triple Red. Ah, ech kréien Pass se op, all of. pass op, Chris, hien huet eng Planz. Oh Gott. An ech hunn e Blooper. Schéin. An déi failen mat hire Reds. Ah, fuck. Lol, Mesh huet Crit, trëfft mech net. Jo, mech huet mech iergendwéi getraff a gläichzäiteg och net. Ech hunn Double Shrooms. Scho merci. Laanscht. Grad nach eng Blue Shell. Huet ee mer meng Red geklaut, opgepasst. Ah, déi kanns Jo, déi kréien ech selwer och, ja. Wow, wierklech. Ah, dat do war net gutt. Obwuel, et geet. Geet nach. Steet do deen een, deen een nach vir geholl. Ech hat gemengt, se hätten Top 3, Top 4 do gehat. Nee, nee. Nee, nee, de Joël huet mir nach Ass schéin gutt. virgedréckt. Ech hat nach nach geholl. Sou eng Crazy 8, déi kritt ee relativ selten. Ja, ass och, Ja, ja. ass och gutt Mëttlerweil sou. ass si selten. Ech mengen, ech mengen ech krut Crazy 8 nach guer net säit MK8 esou Erëm eraus nach ass. Flughafen oder? Nee, nee, elo hëls de Nee, kee nee. Flug. Josh, wéi bist du? Ja, déi De kanns du. Gamecube? Ja. Lescht Course fir dëse Grand Prix. Et sinn der 3, ne? Do nach. Ja, ja. Mhm. Partystraße. Also een MKU fiers de 12 Coursen um Streck um Stéck direkt, fir dat do net Dat ass Reset gëtt. besser. Ja, dat fannen ech gutt am Fong. Ass besser fir mat de Denke Punkten wann direkt wann ze d'Spill der dat schonn als Offer gëtt, dann huel se un. Déi Problem aner ass, muss no all Course muss no all Course Punkten hu, well wann s de DC hues, Ja, ass dat ass och méi eng Merde. Hat de leschten Serie géint Zil, do haten si leschte Grand Prix 4 Mann Disconnect, dat war eng Katastroph fir ze rechnen. Plus een, plus een, plus eent an wat weess ech alles. Also, äh. Oh, du den Triple Bananas. Nee, ech Idiot. Oh Gott, so ginn ech gebommt, ey. An op den Flotmore gebommt. An du huet nach een Triple Bananas. Ah, sorry, ech krut ze réit. Direkt éischt Ronn op 10 zréckgefall, dat ass richteg Ja, geil. si hunn nach eng Top 5, gell? Oh mein Gott, sinn ech mir erofgefall. Uiuiuiui. Ah, fuck. Ech kréien och näischt ordentleches, et war nëmme Oh, Feierblummen. déi Hupe. An der NL rampt bëssen op, mengen ech. Ja, ech sinn Drëtten. Jo, maach vu mir aus, ech wëll och nach e bëssen no vir kommen. Ech hunn eng Bom op. Ween ass 5? Ja, mir sinn hei. Rosaline kommt da frei. Oh! Ah! Wow. An nach Kito zéit mech awer. An der kritt Bomm mech. Kritt se mech eng kann, äh, kann si fécke mat zu. Jo, ma. Ech si elo 7, ech weess net wéis de do ah. Kréien ech, okay, nee, war gutt. Hei Rosalina nach eng. Oh, da kritt se. Oh. Hunn ech deng Red Shadow of? Ech kann net. Ja, du kriss een of nach. Kann ech Sinn du eens grad aktuell? Nee. Ech kommen. Okay, dir Top 2. Ru, Ru. Coach Room! Kann ech Ru Ja, ersetzen? vu mir aus kanns de. Ja. Ja. Alter. Krut eng Banann. Merci Guy. Ech gi wierklech schon all Queen schätze wierklech op menges Dages gehabt haut. Streck Nee! hei wierklech null. Oh, net däin Eescht! Oh, esou vill Anlag an enger Streck, wéi geet dat? Ech kréien se normal ageholl. Easy. Net backspammen oh. Nee, nee, nee. Oh, ech ginn Äh, nach, ech war nach ech bal gi angekommen, Véierten nach, also d'Course ass ok, wann si elo dohannen nach e bëssen eppes rappen. Ah, de Joé hëlt en nach, ja gutt. Ass gutt déi doten, Nice. ech mengen et ass d'Streck vu virdrun quasi kompenséiert. Jo. Mä trotzdem, dat heite war lo net mäi Grand Prix. Zimmlech hektesch dat Ganzt. Mir misste och an dësem hei, den heite Grand Prix bësse vir sinn, ne? Ja, ech mengen Ja, ech hunn d'Pick ja. gemaach. Waart jo en bësse bis si. Jo, jidderee gewënnt op Schuss een eppes, dat heescht mir hu gewonnen d'office. Also de Grand Prix gewonnen. Ja. Mhm. Waart si mol op si nach mat hiren Substitutions. 27, 24, 20. Voilà, mir hunn 125 an hu si 110 oder sou, mengen ech, an deem Beräich. A wéi vill war deen éischten? Äh, Oder sinn dat déi steet, zwee zesummen? steet am Chat deen een, ech hunn net zesumme gerechent, nee, nach Also. net. So kënne mer lassleeën, hu mer hiren Accord oder? Ech froen no, gëff mer eng Sekonn, ech rechnen och just. Oh Ben, du lecks net ëmmer op der Weltkugel. Lecken ech och do oder wéi oder net? Nee, du, das geht net, das geht net. Das ist krass. Voilà, dat ass d'Resultat nom zweete Grand Prix. Ech Hm. Okay. Ja, si si prett, kann starten. Misst een also 50 Punkte Virsprong hunn. Mhm. Can I trial for your clan? What the fuck? Yes. Mm. Wat huele mer? Also mir Ja, sinn ich- elo Top 4. Mir sinn Ja. Top 4. Wa mer dann Toad-Hafenstadt huelen oder net? Mm, war Sunshine Airport schon drun? Nee, ne? Nee, huel Nee. Sunshine. Sunshine? Ja. Kanns mir herno enker déi Lëscht schécken, wou, wou jiddereen d'Strecken agedroe huet? Yes, Kanns dat kriss, och nach kriss maachen. de geschéckt. Äh, wars du lo fir déi zwee och Sonndes disponibel, Steven, dann? Mm, Also Samsdes definitiv, Sonnde fir d'MKU muss ech enker froen, well mir gi bei meng Bom. Mee wann ech froen, ob mer fir déi Auerzäit kënne erëmkommen, geet dat So, bestëmmt. sou um 9 wär dee Match och réit. Also, ech weess et net. Bon, ok, et ass Summer, Summerszäit, da gëtt en och heiansdo méi spéit erëm heem. Erëm Jo, war. mee d'Schoul fänkt un, vun dohier gleewen ech kaum, dass mir sou laang bleiwen. Ja, muss kucken, ech froen enker no. Also Soen d'MKU emol dauert Bescheed. meeschtens 42, 45 Minutten am Duerchschnëtt, déi ass zimmlech fix. Jo, jo, Et ass dat net ass wéi hei, wou lo nach Wiessele virgeholl ginn, näischt. Dat géing méi séier vonstatten. Also normalerweis misst goen, mee soen der muer Bescheed. Daniel, Chris, wéi ass mat iech? Also ech sinn op eens. Ech kann dat lo nach net soen, ech soen dat méi spéit eng Kéier. Ech weess et och nach net. Fiert hei ee méi vun eis oder wien ass Ja, zweet ech elo? sinn dat, ech Ah sinn du bass dat. dat, okay gutt. Net dass ech d'Red elo hei drécken. Och Chase. Ah, well wéi huet mech scho grad iwwerholl. Oh, Bretschel kënnt op dech. Ja. Ja, an der Loot ass dat ëmmer ganz kriddeleg. Ach, tschö. Sot déi scheiß Spuenier keng aner Ja, Problemer wéi mech. ech bin Alter am Auer gefuer, awer iergendwéi virun. Okay. Dat ass och deen, deen och streamt. Ass op Joe, ah shit. Ja, dat sollt, ech frees wierklech Screenshots halt wierklech en masse, ey. Oh Gott, wien ass deen Donkey? Das misst de Ben Donkey sinn. Sou eppes anesches wéi eng Mënz wier och eng Kampagne. Also ech gi lo rofgereddet vum zweete, well jo. Ah, Screenshot, gesinn. ech sot Screenshot ass wierklech halt op enger Tagesuerdnung, ne? Oh, an ech ginn enker rofgemengt vum Feier. Ech si Ja, leschten. dat war meng Schold. Ah, si hunn si hunn Top 4 oder oder Top 10. Boah, geil. Top Vun 3. eent op. Deen drëtte kritt natierlech 3 Awards! Dat war meng Schold, Steven. Ech wollt am Ech hu Fong. Bo, kann ech? Ass näischt, ass näischt. Kanns de maachen. Okay. Sinn zweeten. Okay, kuck dech do e bëssen duerchzeschaffen och. Ja. Probéiere bëssen op Riets kommen. Natierlech trëfft. Gëtt schwéier. Bon, ech krut nach een aus, mee egal. Mir sinn op 13 komm, lol. Ja, Ja, dat du hues well déi. dat ganzt Feld hei ass de rengsten Doud geschwënn. Oh, da ginn ech wierklech nach ragebommt. Ja. Ass krass wéi en op där Streck einfach net méi no vir kënnt wann en enker ëm ass. Chris, wat ass däi Positioun iwwerhaapt? Ech si grad op der 4. Backspam deng Red wanns de wëlls. Nee, nee, de virun eis ass Knochepuzzle, deen net eis réiert. Daniel, Daniel, brems of, brems of, brems of. Waart, ech kréien en. Waart, du kriss déi, du kriss déi Wäschel of, Ben. Dach. Ech krut Oh en. nee, dat gëtt et dach net! Ech, ech hu meng. Boah, ech krut nach Waluigi. Mann! Krut mer wierklech alleguerten hie rëm. Lol. Wéi, wéi ech einfach, soubal ech den, den Daniel laanscht war, meng Wedge-House gespammt hunn a si wéinst dem Schrom am Leck trotzdem ëmmer nach duerch d'Zil komm sinn. Du has zwéi krut, mengen ech. Ja, mee en ass, en ass, en ass an d'Zil eragerutscht. Wéinst well en e Schroom hat an wéinst dem Leck an all de Schäiss. Ech will elo Yoshis Ja, Piste Yoshi Piste ginn ech och zréck. Si lo motzeg hei. Wat soll ech soen, ech kritt all fucking Green Challenge net. Ech si motzeg, et geet nur ëm mech. Ech gesi sou all Green Challenge, vun dohier ech hu mech mat do ofgefonnt. Ja, mee déi Dots sinn nach net gutt genuch. Ech ginn och nach ze oft genuch getraff. Du sees, ech kréien all Kéiers wann eng Creature kënnt, ech kréien se direkt of. Gleef mer. Gehéiert de Boohoo eigentlech zu deene schwéiere Charakteren, oder? Ja. Ass dat. Misst. Ja, ech denke schon. Misst, Schwéier. ja. Den, de Metal Mario zum Beispill ass méi schwéier wéi de Boo. Éierlech? Ja. Oh. Dat heescht Metal Ma Boohoo gehéiert net zu der Kategorie wou de Wario an sou dran ass? Nee nee, den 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 de Boo ass an der viischte Sort vun deene schwéieren. An der Joé ähm. Hä? Oh ech hat schon natierlech opgesat gehat. Ech sinn op 10 op wäit ofgeschloen. Oh nice Chris, trotz de Queen Shot deen hat. Hunn ech e getraff? Ja du has e getraff gehat. Bei mir ass d'Queen Shot nämlech näischt getrunn. Ah ah. Ah mäi Queen Shot trëfft, nice. Oh, Ach, e kënnt sich erëm op. Oh lol. Kënnt eng Kanne op Nee. Passt scho rëm op. Kann ech ech treuen, kann ech dir well wéi ech do eng mat mengem Bumerang. Oh Gott, déi Pflanz géi Dat fort. sinn ech, dat sinn ech, dat ass gutt. Nein. Ja. Ech hat déi Bumerang léiwer. Das ist so krass, wéi en direkt zréckgehypt gëtt, wann et nach nëmmen e bëssen. Sinn am Bullet op 8. Passt. Anschnecken und sterben, egal. Oh, natierlech. Ween ass niewent mer? Kann ech, ech, kann ech spueren? Hier ist Alter mit Geld. Ja. Ah, sie Bullet an Stär oppassen. Specs bei mir ganz riets. Ja, ech Oh ne, ech hun och. Oh, pass op, Daniel. Ja, ech war ewech. Oh, RIP. Sot mer wann kee vun eis méi 6 ass. Ah, si hunn eng sécher Top 2. Oh, wann net souguer nach méi. Hie mat senger Triple Rapture hei. Sag mal, leck dech am Méi, du fucking Variety. Bullet op 6. Ja, dee krut och e Bill, jo, GG. Uff. Boah, ech bin eng Green Strap Bremse sinn hannert der. Nock ass mat der Green Strap. Oh, ech gouf vun enger. Oh, Nee. Obwuel, dat do ass guer net esou schlecht fir eis, dee Moment. Ja. Ja, well mir kréie lo nach Items, ne? Ah, déi Items, déi mer Ah, déi kréien. hat blöd ee do alles verkackt. Oh, sorry. Hä? Mm. Wat si bei dir do? Bei Sorry. mir war d'Dier op enger ganz anerer Plaz. Ah, an déi Green, ach rip. Ech wëll net wëssen, wéivill Spots Top 4 oder wat fir si do, Top 3. Ja. Oh mein Top Gott. 4, oh shit. Ja. Äh, mir wählen och elo keng Yoshi-Piste, mir wählen eppes aneschters, dat do ass ze risqué. Ass de permanent vun enger Pflanz gebufft ginn. Mir sinn ëm 32, 32. Äh. Ass mir egal wou mer sinn, so mer lo eng Streck déi ech déi mer huele sollen. Mario Kart Stadion. Na, huel däi emol fir en bëssen ze neutraliséieren. Wéi eng Streck? Mario Kart Stadium, déi éischt. Hat nach gesot Also, mir si gesamt 40 Animal Punkte Crossing vir. Dorf, mee dat ass mam, mam Wieder. Ah, Verwandt, dat kënnt ass RIP. Verwandt ass RIP dowéinst. Kumu-Weide häss de nach kéinten huelen. Ja, huele mer déi als nächst an eis sollt dru kommen. Wéi déi hei ausgeet. Mol fir erëm ze neutraliséieren déi dote, well soss ass geméi elo si direkt tout Hafendéngens geholl nodeems si déi Top 4 do haten. Da muss kucken eng Streck nach e bëssen neutral ze halen an eng bëssen ze gewannen, dann ass alles kee Problem. Jo, hate mir net och eng Top 4 eng Ja, Kéier? mir haten eng, mä et muss net nach eng elo kasséieren. Bon, si huet zwee Feelstart scho gemaach. Oh Gott. Sinn op 1. Lol. War och eent. Ech hunn, ech hunn, du waars viru mer zwar Joé, mee well ech esou wäit riets vun der war, konnt ech se Dat easy gëtt et ersetzen. net. Sinn ech extra duerch den, Oi, duerch de wou Shortcut sinn ech gefuer. ewech dra gerannt, gell? Si vun eent op 10 Een geklommen. ass fort. Dat gëtt et net. Ech hu Red Shirt easy konnt ersetzen. Boah, déi Bomm. Leck mer een am Arsch. Ok. Ech fuere léiwer fort. Ah, déi Red gëtt mer net ugewisen. Fuck. Ja, Triple Red vum Waluigi. Ah, Kennt RIP. schon rëm eng Red. Oh, lecko. Kann ech Boo ersetzen? Ja. Ja. Merci, komm, ich will Wettschein no vir geheien, oder? Mach e fäerdeg, Daniel. Blue kënnt, oppassen. So schnell. Pass op, Chris, ech sinn um Stär, links, links, links der Säit. Oh Gott. Wat leeft grad? Ah ja, bitte oppassen. Oh mein Gott. Grad Déi si raus. Déi sinn esou no openeen deelweis. Ey, hie gouf och vun der Pflanz gebucht a fiert riicht duerch d'Wiel. Okay. Ah, da schéisst keng Red Shells an. Oh Gott, wéivill der nach? GG. 2, 3, scho mol eppes wäert. Äh, een, ah nee, een si mer net. Si hunn Bottom 2, dat ass ok. Ah, dat do misste mer gewonnen hunn. Ja. Si gewanne vläit den zweete Grand Prix elo zréck am Moment. Mee mir hunn awer den éischten mat. Ah nee, dat den zweete Grand Prix, dee gläich zréckgewanne, jo. Den éischten hu mer nach als Puffer. Wéi eng Streck hu mer dono? Ass dat déi lescht Course? Ja. Ja. Misst déi lescht sinn. Ech weess nach, dass fréier Steinblockruinen TL-Streck war. Ja, dat ass och net méi de Fall. Mhm. Eng Streck hu mer dono. Am Fong geholl egal. Ech mengen, et kënnt wiele wat e wëll. Oh, ech loosse random entscheeden, ech si YOLO drop. Okay, dann ech och. Wien ass vun eis nach alles Biker? Heinz an Keen, Daniel ne? nach méi seelen. Daniel ass mëttlerweil och méi op Kaart. Ja. Ja. Ech mengen, Ja. du bass den eenzegen, dee mat mir nach mam Bike. Hm, wéi ëmmer, wéi ëmmer. Vario Abfahrt, okay. Also Ofschloss. Nach eng schlecht Streck zum Ofschloss. Ech fand déi net, also ech hunn déi am Fong gären. Ja, schroen ech herno nach eng Kéier. Ja, ja. Ech tuten iech all gudde futti hei. Komm, ech huelen déi Banann mol net eraus. Elo kanns de eraushuelen. Ech weess net wat se gemaach hunn, mee soubal eng eng Bottom 4 oder sou do Ja, wär ka Top gutt sinn. 3. Top 4. Top 4. Top 5. Ech konnt hiren éischten Instant Ah, Crash nëmme bei. fort, nëmme fort. Wat hues de vun Item, Joé? De Red Shell an en Banan. Ech krut grad aus iergendengem, aus iergendengem Grond krut ech grad eng Banann geschenkt. Oh Gott, mir bompen hei hin an hier. Dat geet geschwë schif, mengen ech. Ech sinn zwar néierens iergendzwou gebommt, gell? Ok, da bompen ech just mat iech ronderëm. Wou ass dann hei de Bus? Ja, gëtt dee sou wäit héich? Du wëlls den SC meng ech Chris? Hoppla, oh Gott, ech krut do esou Windschat vun dir rip. Bon. Wierklech? Mhm. Si mir da mat 3, jo ne? Ja, oh déi Bam huet mech bal gekillt. Si si richteg propper gespillt komm. So un wanns de net méi Drëtte bass. Blue kënnt. Blue Shell kënnt. Nee. Krut meng Red geklaut. Ech hu souwisou nach eng Shroom. Oh, déi, dat sollt jo all Queen Shell kënnen, gell? Ah fuck, sorry. Ech fuer wierklech nach un den Chris geil. Ech leeën hei eng Banann hin. Ech krut de Joé, go go go. Ass nach eng Green da, net oppassen, déi bammt elo hin an hier. Ah ja, do. D'leien nach Banannen do, Joé, zum Schluss oppassen. Ja, nee. Oh, ech ginn nach sechsten. Nice, ok, et ass gutt, déi Streck ass gutt, ech hunn näischt gesot. Schéin. Domat de Grand Grand Prix vläit nach erëm gutt gemaach mat der Course. Jo, mir hunn zwee Stéck Mir hunn déi eng Top 4 do gutt gemaach. Jo, mir hunn 3 Stéck an Top 4, dat war gutt. GG. Yes. Schéin. Ech hunn nach wéinst der Validation mat enger Queen nach gesniped. Ah, hu mer se schéi fäerdeg gemat. Ja. Mol erëm. Ah, mir hunn 117. Dann hu si. Bon, ech léisen de Raum do op. 115 hu mer souguer um 10 Punkten nach dat do gewonn. Top. Alles klar. Ja. Ja, déi eng Top 4 huet déi aner Top 4 neutraliséiert. Ja. Ja. Geschafft. Denkt der schon noch sechste gesinn, ech hätt bal nach kinnt nach Top 5 man. Oh, come on, lo hunn ech de Katzen-Cabrio fräigeschalt. Dat Ganzt hu mer op 52 Punkte meng ech gewonnen. Jo. 42, ne? 32. Ah nee, 52. 52. Ja, GG dann. Op enger Dat eng- Debat mat dir kënnen. An eng 5 géint 5, ey, GG. Ech soen näischt méi. Ech soen iwwerhaapt näischt méi. Ech wär dankbar wanns de näischt sees, da kéint ech d'Opnam endlech stoppen, Joé. Soen ech erëm zum Schluss cutten.